My people, AY na better person. Na better person na AY be, and na good mind na im get. Una know a lot wey im don do for our beautiful Queen May. No be small thing o. E don do plenty things for our Queen May. In fact, this man na God sent from above. A lot of people don talk yama yama against AY comedian. E no send their papa, e no worry. E still dey gallant, dey suffer, dey do wetin e dey do. This man, if na some people, e for don pack out, but e refuse to pack out. Una know as AY take stood up for our beautiful Queen May, despite the side talk here and there wey e begin dey hear from different people. E no stop his support for Queen May. E stand gidigba, begin support the only queen wey we all know and wey we all sabi. So una wan begin dey shunto AY, talk all kind of things. Na today, e don tey. Anything wey una like, make una talk. Come to think of it, some people don carry their mouth come. Na so im wife no do this to Queen May. Na so AY former wife do this, no do this. We are not interested. If una like, make una begin dey paint am. We no care o. We no even dey bother. Wetin be all those ones? Queen May, we already know her. She is a very disciplined woman. She is a saint. Na today you start to dey knack akpako. E don tey when you dey knack akpako. When you begin dey use am dey deceive the woman. E no start from Judy Austin o. Just that na there Judy Austin for hold am. Judy Austin hold am for there say you can't leave again. Here is the full bus stop. E fit dey hide and see for another place, but Judy Austin tie am for there. A lot of things. My people, God bless our AY comedian. Anywhere e dey, God will continue to bless you. You've done so well and you've done so good for our beautiful and amazing queen. Now, my people, make I shock una. Una know say our beautiful skincare lady, which is cute Miss Diana Skincare. Oh my goodness, this woman is so handsome. She's a darling. AY comedian and our beautiful Queen May, both of them, they groove the occasion. As e dey be o, as e dey sweet o, as e dey bombo ti bombo. Hey, omo, e shook abi, no be small thing o. Make una come see as everywhere dey loud. Na so everywhere dey suburb, everywhere dey rampampa. No time to check time o. Our beautiful Queen May, I know say no dull moment for where that lady dey. She dey make everything dey sweet, everything dey smooth. Who know her, you know her, the kind of person wey she be. How she dey do her thing na top notch. 100 over 100. Na im be the rating of our Queen May o. Queen May no get time. E no get time for who dey there or who dey look am. She dey do her things in a very disciplined way. Na im be the kind of person wey she be. And she was well brought up. If you no know this woman, no know wetin you go know, no. And even no even know wetin you wan even sabi like this. Na Queen May. She is so matured. They say na only small pikin na im dey behave like person wey e no get sense, wey e no get brain. But for our old queen, her brain dey work. Her brain galanty galanty. Na im make am talk say Queen May na super amazing soul. Very, very super amazing soul. Why I no go like our queen? Na who be that one? This amazing soul, Queen May, na una say make I no like. Hey, some people get as they take dey o. They get as they take dey do their things. So una carry Queen May matter put for una head like this. Oh, na Queen May matter never let una chop. Okay now, leave the queen, let her enjoy her life. See the way she dey celebrate her beautiful and amazing friend. It's worth celebrating her. She has been so wholesome. She has been a darling. In fact, she has been a sister. I no longer see them as a friend. I call them sister. She has been a wonderful sister to our amazing and beautiful Queen May. That is who she has been. May God continue to bless all these souls for supporting our beautiful and amazing queen. E easy. If e easy, make you try the next bus stop. E no easy at all. They have been there, been for our Queen May. They stand gidigba, no shaking. They dey gallant for our Queen May. Wonderful and amazing people. Na im they be. My people, no be small thing. Check am make you look am now. Queen May, the so wonderful woman. The one wey get heart of gold. When everything suburb for, no matter wetin you go talk, she no see you. She no see your papa, she no see your mama. Na your mouth you take talk. You get mouth, na you begin dey talk. But our Queen May is a wonderful soul. See AY comedian. See our Queen May. Una know say as everything dey suburb. See cute Miss Anna skincare. They finish the birthday. They make her very, very happy. She was happy. Nothing more than that. When you see people around you, your birthday, no be say you go dey celebrate birthday, you dey inside house. Only you wan go dey there. Like someone being rejected. But she was not rejected. She was surrounded by a good and a lovely people. Super and amazing people. Na im she dey super surrounded with. What else again wey she need from God when God never do for her? E plenty, e plenty japatara. Queen May, you are blessed. You are surrounded with a good people. Don't listen to any trash at all. Na their mouth they take talk. They get mouth, na im they talk. They talk finish, make they find their way. E dey pain them like this and e come dey sweet you. E easy, e no easy o. E no easy, na im make e dey pain them. Super amazing woman, so loved by all. Una dey see how she take love. She's so loved and favored by God Almighty. E just dey pain them like this. Say Queen May now don pass them above all. They don't know what to do again. Their body dey pain them well well. When they dey see this woman like this, say, "Hey, na so Queen May come be now. Na so God come do am for this woman." Sit down there and dey look. It has been so awesome for our beautiful and amazing queen. That is the reason why I love our Queen May so much. If I no love this queen, tell me who I go love. Help me tell me. Help me yarn me. Ah ah. Queen May, you are more than a million. In fact, you are a superstar. They never see anything. They never know something. Oh, e dey pain una na. E go really pain una well well. Our Queen May is going more higher every day, and she is bouncing every day. E just dey pain them say no be wetin they think na im they dey see now. God has been so faithful. Na God dey run am for our beautiful Queen May life. E sweet us, e dey pain them. Na im be wetin I dey see here o. As e dey sweet us, e dey pain them. As e dey